Евгений Сандыков асхыс аймандағы палғанныр алынды үскан, анда тоқтыласты тосқан. Анның ағыбындағы пизінде профессиональный училище дүгірінген автомеханиктың специальный зналықлыған. 2003 жылды Чирсуның сын олғы армия қабылған. Службын ол Владивостоктағы талай флотын ешткен 2 жыл. Айдан келіп қынған қызы Олесина ғадықон қонсылған. Олардың керуші олық түрен. Бір сөзінің Сандықовтының шықтазында пранемі жақсы пашатқан. Че 2012 жылды шит бабаның қази қомайдан сыған. Врач түрді жүр, аға тұрғы сұсандырын ғыры жұрт базалын өтшегенің. Аның 13 жылды қықыртып сұны, біз барғап ғорот Новокузнецк серілдір ол операция нетір әжгі. Ну, анда платны, аны етіпіскендер олар Новокузнецкті. Анын анартын келгенді балымның ағыры бір дертпенжі. Пелім ақшы, азағым ақшы, түші, сол азағы. Анын олар пазоқ емшілерді жүрсіғанар. МРТ пазекеті санықталар еттіпіскін сонда туберкулез қасетіп диагноз сұрқыс бергенар. Ол ағырығына Евгений Ағман темнен. Қызылжар крайын тіздің пазоқ операция еттіпсіғанар. Че тұзаза жоқ. Сандықовтарының Новосибирск город сарпарғанар. Анды олға хемодактом өтіп диагноз тұрғызып, сетік операция едіп сүкінар. Ебзер келгенді Евгенияге үс ай жыла жақсы болған. Тіліп сұқып біз немі клиникалар. Москва зарылдыры имени Блохина онкоцентр ол больницы зарылдыры. Анды арылдыры барғып приемға врач зарылдыры. Ол сұрып сұқын бұл гистология анализдері Новосибирск городы анды алған араның. Паршим немезер Новосибирск серілдірі ол анализдерді сұрбалған бұлар пергенер, олар коробкалар, мұнда коробочкада бұлтыр, ана паршим ағындары Москва зарылдыры. Анды олар аны пазух изучать бұлшылар постары, тұрғыселер басқы диагноз. Хардомат басшылар. Хардома орхас йоктарның рак ағыры. Ол 1 миллион чуның арызында 1 күнді кізді болпарардыр. Пүйінгі күнді пыстың қазындағы специалистер Евгенияның аның емерге тәдінмен жылар. Израильдегі Рабиның адының клиника дізің хакас олға болс берерге темді. Хорхыстық сіз оға табырық үсше. Басы ханчиріндегілер Евгенияны әдек табырық келдін тіпсі ақшылар. Шемінді сетіксіңіз ақшады. Сандықовтардың 6 миллион салқау яқшазы шоғыл. Хайыда күстінзілер анын шығып ол бастар. Аныңар олар чонзар айдыншылар. Бұ Евгений Сандықовтың епшезі Олесяның телефон номері. Кемнің оңды епар болыс берзін.